angkangpi Karbi solangdo arat atum aphan an tame neli inut thang kali seta inut Karbi pu labangso kachematha lapen labangso kachinghon labangso ajoine si neli pini rat athengno vangsi non malom kahuri sai alam aputhak ethe thini neli ahin penta kapeklar dunji neli ning kehang do. Lasi labangso neli ning arlo alam kachepaklangji aphansi pini rat athengno labangso a media through hoi pen nanglitum along vanglo. Lasi non malom kahuri sai alam aputhak ke lapulo, APHLC lapen KSA atum angbong lam ki kachetonte lapen lamdun kachelong ajoine si labangso alam klang-ilo. Lapen klanglo, klanglo, seta ongdung atum abangke isi anatsi support chot. Aphrang phrang pen KSA klembarim atum pulote KSA aphan che-support po. Lapen APHLC amonit pulote APHLC aphan che-support po. Sonthak thaksi kaprek kaprek a-party tame amethang methang a-party aphansi che-support re. Seta kechok, kechokche komat kopima labangso abang ingsai pememe pensi kisuman atum abang kali kalang a-comment ketok lapuson dodo. Lasi neli ke APHLC ta kali, Congress ta kali, BJP ta kali, ajat a-party ta neli kali. Mothe neli inut Karbi. Neli ta Karbi apotsi Karbi atumsi non ke kachobohong, kachingchek, kacharho, amephi kachekai. Lasi halabangso aputhaksi neli ta ethe thini kaningje dunji pu, kapeklar dunji pusi neli ahin penta nanglitum aphan kachiningri pen ba nanglitum aphan kethan kangtung alam abangke lahelo. Lasi kedamtang APHLC a organizing secretary akehai Kursing Timung abang halabangso a Sainik School along alam aputhaksi alangli KSA atum aphan chedondundet pusi alangli pulo. Lasi chedondundet apotsi alanglitumsi rat alongle kithi bor-i pusi alangli pulo. Lapen boycott nangji pusi alangli abang kipulo. Lasi la kechengsi alam ke la pusi non kadokave arat atum ta chinilo. Halabangso alam angkung ateng pulote, Timung asangho akehai ta alangli ta ethe abang akechokche abang do pusi neli abang alangliphan jong dampo. Lasi alangli chokche pusi ta amuk ke nephan chokchedet pusi nangkipu pu abang alangli mathathedet nangpo. O bang ta neliphan nangkapere nangkapheleng dunlo pu abangsi alangli matha nangpo. Athe isi Karbi asar lamthe do. Lapen isi aketap along tame ketok do. Lam ningjeji pulote me maheno alam seta batai pharo mathadet aphisi lam ningje nangji. Chokchokche alam seta batai pharo matha-et muthi-et aphisi lam ningje nangji pusi ketap along ta ketok do. Lapen Karbi asar lamthe ta lason kaningje do. Amatsi alangli abang batai pharo mathathedet amatsi mo non pini labangso alam ningjelo te chokji chokche me helo pu abang munthithe amatsi alangli ningje porlo, laso kaningje por pensi pini Karbi Anglong atok ano arat atum ke hangjo lasonsi dokoklo. Lasi alangli abang ta la ingkung isi abang akechokche dokoklo. Lapen anke ingkung hini vangthupo, KSA atum aphan abang ako alanglitum abang puthulo, latum ke kidnapper asong, KSA keklem asong kali, KSA kali, lason a KSA kechokche pusi alanglitum abang ako puthulo. Lasi ahok, ahok kecheng pen 1959 aningkan pen KSA amahang thekdet pen aphi pining aningkan abang kedamtang an abang ke mephun me-et pensi kam klemponlo, lapen mesenlo, longri longpat adui ahoi pirthe alam aki tame alanglitum ta, alanglitum ko-an ma keklem ning a right lapen ajakong pen alanglitum ta klemdunlo, mesenlo, neli thang pudun athai avelo. Seta non kejutsi abang ke alanglitum abang ta ingkung isi kechokche damdet abang ke alanglitum ta KSA asong ingthirjir lapen ingthir-et lapen latum aphan ke khei amoi arbung pusi puta. Khei amoi arbung pulo tangte ladak ke Karbi Anglong arat kedo-an atum ke latum aphansi kachikilo. Lo kacharli ahin ke latumsi kejapon atumlo, aning kapethe, kacharli osomar aphan aning kapethedun, lapen bidi sore kipidun, jakong horang kachipidun, la kadokavesi alanglitum ke keklem nangji akamlo, lapen alanglitum a-otlo, lapen alanglitum a-duty lo. Apotsi halabangso atengsi klemver asonte thang alam alun avedet apot. Seta non kejutsi abang ke alanglitum netum asong ingthir-et lapen choklim pusi chipulo, seta la non kejutsi Kursing Timung ahem angkung abang ke chokchedetlo. Chokchedetpo abang ke jongsi amuk Kursing Timung chokchedet pulo tangte alanglitum keklem nangji abang ke number 1 ke, alanglitum komat a-KSA ma, Inglongpho KSA ma, mate Lumding Road a-KSA ma, lapen kaprek kaprek a komat mat ma alanglitum aphan, alangli anong kapijunlo, alanglitum chingki than chingvai ra, isi tokjir alo, Timung akehei aphan, Timung sangho akehei aphan tokjir aki dolo pen, nangli pen ilitum kachingki nangji, kenangsot pen sodak arseji alam do lasi, nangli lapen neli, ilitum angbong chingki than chetong sinang pu abangsi, alangli kedo pen lo nangji apotlo. Seta loledet pensi, phone pensi lolo, pine voice call pothailo thaho, pine pothailo thaho seta. Phone pu ahormu ke ilitum labangso phone ke othek pote mesen, othekthe te labangso phone pen kachingnang atum ta dopiklo, lapen theklongpiklo. Phone pen ahormu ke ilitum 100% akam pichun un-e, 99% ke ilitum ke pichun. Lasi halabangso akedo abang helo ilitum kelovek nangji, alanglitum kelovek nangji abang ke. KSA atum kelo nangji ta kedo loledet ajoine. Phone kurilo, dengdedetlo, kopi koson lonelo. Aphi abang ke alanglitum abang ta aning siksaklo, damthlutlo he. Ta aron ateng pede kedo lodet pen tame hithi rui bak apor pinai. Alangliphan hithi rui bak apor pinai. La pidet pensi alanglitum ahem damji seta dam nangji. Lapen haladak ahem damlo, alangtum aphi abang damlo. Alanglitum kedo ta loledetlo, ahem si damthlutlo. Kedam along abang ta isi ingkung isi ako chok thuthedet lelo. Kopilo, leader hala ta thekthedet, ha Sorleng hai ta thekthedet, inut leader pinak abang ta, inut asong along keja abangphu pinak. Lapen alanglitum la leader pusi, leader hian angbong alanglitum chingki chethan chingvai dam asonte mesenji apot. Non ke labangso angbong alanglitum todap pheta neli langlo, KSA atum abang chipulo, nelitum Lumding Road a-KSA lapen nelitum damlo ladak XYZ amonit dolo. XYZ pute third person. Hala XYZ komatlo? Halabangso XYZ si kapachehudunlo ma pulote. Lasi alanglitum abang leader atum det damsi chingki than chingvai dam asonte. Pini lason ilitum Karbi akhei atum therak nangnedetji apot. Seta non abang ke kadokave amonit dampaklo, damlo, alanglitum kaningje ateng pulote, KSA atum kaningje ateng pulote nelitum damlo, Timung asangho abang avedetlo, inghong chetlo, lapen alangli vanglo, alangli abang aluhi a-ot pen alanglitum aphan receive lo. Pine alam akam do ma arlo vang ingoi chingki than chingvai nangho pusi kipu. Alanglitum abang ke dak chingvai nangne, dak chingki chethan un-e, ha office nai, da, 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 gari da. Ai hak tumai gari chet chet thap ponlo, hala sender anta chethan apor pipe. Ako ladak ta KSA atum ako puthulo, sender done avene, netum cheker ke. Pulote dak ta isi alanglitum inut ameiphu, inut akongchunbang, inut aleader pulote, halabangso amonit ta leader ta ha, ponlo pusi, ne amuk aphan ponlote, mo netum aphan, president secretary aphan, netum asong aphan nongno dokokji apot. Lasi pon peme nangji, keng-ok dolo ma, sender dolo ma, ape ari dolo ma, koson ma, alangtum lang chari nangji ke. Halabangso kelang charire kamatha thekthe apotsi, alam abang ilitum Karbi atum pini therak nangkok. Lasi ingkung isi ke, ako dak chok thuthedet. Anke ako alanglitum haladak pen vanlo, dak office chingki chethan chingvai lelo, ako thondam lelo, lata alangli Timung sangho kachethan ateng pute tovar abeng pensi nangloplot. Ahem an pele dundedet pule pai ako klang lelo. Lasi labangso alam aputhak neli ahok nahok lone, la-an abang ke neli ta thekdundedet apotsi, emek pen theklongle apotsi, lapen hadak kedun lor amonit abang neli ta kachini kade pen kachingki longle apotsi la-an abang neli pudamdelo. Seta neli kipu abang ke officially aron pen alanglitum damdedet ajoine si pini ilitum Karbi akhei atum ke therak nangkok. Pini ke komatne KSA lapen mane APHLC le ketherak kali. Karbi akhei si pini ke therak nanglo. Apotsi lapuson a-ot abang ke alanglitum ta dak abang ke kekchetlo. Lasi ako isi pen abang ke alanglitum aphan puthulelo. Mo pen pubom a-kidnapper. Kidnap. Ahoklo. KSA atum laso ateng pen pulote kidnap lo lake. Kidnap lo. Alangtum officially aron ateng pen damdedetlo mati. Jakong si kethurlo mati. Hadak bang arong arup ase si kechophethe damlo. Hadak bang ta api apo doji, achikle, akalang te, angjirmar doji, adon arap doji, akorte muti doji. Halahai a-image kachepedam ason mandet. Lasi alanglitum abang aron ateng pen dam nangpo, aron ateng pen chingki nangpo, aron ateng pensi pichun nangpo. Jakong pu ahormu abang ke lake kilu alam kachetarlo ilitum Karbi akhei. Lasi lason angkung abang ke alanglitum kachokchedetlo. Lasi klempar asong ba lason akam keklem atum ke, kopilo ugroponthi atum. Ahut isi le Karbi Anglong along, North East along ta chethang, arlo asong chethang klup. Halason arlo asong atum keklem a-ot do lake. Arlo asong atum keklem ke, jirlo pupe, phirlo pupe, bang aphan kecho apor pipe, kejun apor pipe, ning hanglo pute ketheng kechok, kangton kangthi pirthe kapinrem, lake arlo asong atum a-ot. Lasi jirlo pupe, phirlo pupe, buku pupe, buthang pupe, alanglitum abang ahem pen vandet, lapen ahem pen thon-kok, jirlo amat labang chelongle. Lasi hala KSA asong aphan ta alanglitum abang kipudam abangke, latum ke kidnapper asong lo pusi hala APHLC atum abang kipu abangke alam lapen akam chetonchit amatsi alanglitum aphan laso akoi abang piloklo. Lasi KSA asong ta chomatha nangpo je ingkung isi abang nelitum ta kechokche dolo, officially aron damdedet pu abangke alanglitum ta chikubirvek nangji, ning arlo kodak pensi ne kam keklem kechokche ma abangke aning angthin arlo chepharai si kevangjilang arni abangke lapuson a-ot abang chipindengdedet nangpo pusi neli SA Karbi hoi pen KSA asong aphan tame neli choningri ponlo. Lapen pachini ingtunglo. Lapen ako isi pen abang pu klangthulo. Non kejutsi abangke, non along ke ako keklangthulo abangke, amo APHLC akehai maiphu aphan, Kathar sangho aphan mephi kekei haya. Lata amo kopilo ma kepuji, J.I. Kathar aphan le mephi kekai kalilo. Karbi akhei, emethang akhei aphansi mephi kechekailo pusi ilitum rat atum abang matha nangji. Athe halabang Karbi asar lamthe pu do. Karju atum le kosonlo ma, kelun atum le lunse kali, karju atumsi lunse pu. Lasi lunsepo atum ke lun tokpo, bong-o lun tokpo bisar alam. Kopine lori ajir tokpo, vansan ajir tokpo, kaprek kaprek ajir tokpo. Lasi ilitum rat atum abangke, karjudun atum abangke, jongsi arju thekthe pulote, arju mepik alun ta ilitum arjuno dakji. Lapen arju thekser pute arjuno dak alun ta ilitum amek ribu prupji. Lapuson lunsepo atum ta lun thek lasi, ilitum Karbi atum ta, rat det atum ta, ilitum ta, bang alam kopi ma kaningje, kecheng pen kejut munthidun peme pensi, ilitum abang ro ta rodun nangji, lapen sorsa tame sorsadun nangji. Monit aphan ro ta ro tong nangne, sorsa ta itum sorsa tong nangne. Neli kipudam abang la. Lapen isi ako Karbi Anglong arat atum, ongdung atum, kachini thek muchot, re muchot atum, lapen abidi sore do muchot atum, det homoisa aphuthak chini muchot atum abangke, keklemthu abangke, laso atomon ke kapangsamdunji kali. Laso atomon abangke ako atomon kapithe aphansi keklemdun atum ta ongdung arat atum lapuson atum ta dokok. Lasi neli kachiningri abangke lason abang keklemdundedet asonte. Athe labangso atomon kapithedun thurong pu neli pi abang pilo ma. Methang APHLC atum ta ne henodak tame netumsi keme pu abangke chipuno. Lapen KSA atum ta henodak tame netum KSA atumsi keme pu abangke chipuno. Henodak adim ke ne henodaklo pu abangke chemathavek nangji bangphutin a-Karbi non, bangphutin asong atum non. Neli kipudamji abang lapen neli kachiningri kangtung abangke. Non ke ongdung atum ke comment ketokdun dodo. Henodak seta mesen pusi pu-i, mesen apot ta henodak pusi pu-i. Labangso abangke pachihuhedet asonte pusi neli kadokave Karbi Anglong do arat aphan ta neli chiningri ingtung. Lapen ako neli non labangso APHLC pen KSA atum alam kachephorok alam aphuthak neli kaningjedam kangtung duk. Lapen neli ning arlo alam kapeklang kangtung duk alam abangke neli methang ta phovek apotsi neli pini nanglitum rat athengno ta neli nangchepeklang nangkok. Neli kepho ateng pulote halabangso ka-support pu alam kali dei neli. Amuk Timung sangho aphan ka-support dun pu alam kali, lapen APHLC aphan ka-support dun pu alam kali. Neli kepho ateng pulote labangso arleng hai ta phorok tahai, athe lake inut asong ya thulang. Political alam pen pu pu pen ta pevek tahai, ta neli political amonit ta kali. Hem si arnivang ta tot hop amonit. Seta neliphan ta KSA atum nangbatbedetlo. Neli akaprek KSA aphan pupe, hala Inglongpho KSA aphan abang neli jong nangkok. Neli ning ke-oi halaso, neli ning keduk, neli ning kekang pirthe dolaplo neli ta. Case tame pinangpo ma pu ansi neli mathalo. Seta neli mathalo to. Karbi hala ta case pichok ta Karbi abang ke police atum ke kechok kechokche nanglangle, case pichok te nep chek lepo, kesung ke Karbi kesung lepo. 50,000 jail pen nangketerji aphan la-an tangka var nanglepo. Neli mather masi to, mo arnisi aning chirui lang bon. Seta aning chirui kali, pini ke lasonsi kap thu bon. Pini amu Timung sangho hemlo penapdik ke, nangli hem tahailo penapdik ke, amu ke hem tahailo. Lasi KSA atum ahut abangke lason abangke kertanglo pusi neli pudamji. Neli hem abangke lapusonlo je, pining aningkan lo, chu January achiklo tarik 14 abang neli ik chevoilo ha Karbi Recho Rong Arat. Neli abang neli kithi chedunjuilo, lamai hem ta nelitum sabi mari kangklaklo, lapen tarik 16 abangke neli ik aphan me an pilo, tarik 17 abangke osomar aphan abang neli dak hem pavanglaplo. Anke tarik 17 abang nelitum abang vangvedetlo, kadokave akam tang-et aphi ansi nelitum abang vanglo, osomar abang nangtoibomlo. Tarik 17 aningve abangke alanglitum lata nelitum pen thang connection ave, KSA hiyan angbong pusi pu. Halatum angbong along KSA hiyan monit nangchiri amat neli hem si nangkiri. Ha Jengkha asor pusi pu, hala ta KSA monit pusi pu. Halabangso monit abang konat ne arloso chonghudet pusi pu. Amat la KSA Inglongpho atum abangke rilo. Amat neli hem ta nangiri, neli hem ta nangchini pememe. Hala dak neli hem apar cher si karju pu, amuk amuk an sem kodaklo pu, hala dak abang pusi pu. Anke dak ke osomar detlo, gate ta ajo ke chemari klinglo, bai 11 ajo lata, anerlo ta kali, ajo bai 11. Mekburlo lang ke, an ajo mekbur monit ta mek chip chip apor. Laso apor si gate nangtheng nangthenglo, mek jangkliplo, kelak keleng, ha Hamren pen dak an bus kevang. Gari chethap tovar Hamren pen so dak ko-an tovar meheno ilitum rat atum chinilo. Kelak keleng osomar mek jangkliplo, gate chebom cheklo, gate thengthenglo, gate ingpudun abang avedetlo. Neli hem ke bang ayar san boundary wall pu ita harlong mele kepachar ning ili ting barak si parpong khrai khrai. Ating sek vanglo, nanglutchok. Nanglutchoklo, inghap theng theng thenglo. Komat ma pulo, inghap ingpudun bak ma atumlo pulo, o Inglongpho KSA atum pulo. Amat ke aphi abangke ahemphu do ma ave pulo. O abang ave, ha rong arleng thi dak si do. Te ahemphu abang ave pulote hem gate nanglutchok lutchoklo to. Hem arlo an abangke luledet asonte. Dak ke so-arlo osomar det kedo. Neli mu atum do, neli sopi atum banghini do. Dak ta hem lutvaklo, hem lutchok ta hapu armari atok bethe, inghap atok bethe, paleng arum bethe kardik. Lasi lason ke KSA atum a-ot kali, lasi ning chirui noi. Bang yok KSA seta ning chirui noi, neli pu abang. Jongsi ke lason akam klemji pute KSA laso KSA asong along ke lason a-ot abangphu ke KSA laso asong along ke kedodunji a-ot avedetpo. Athe KSA ke ingthirjir. La kopine political rat chari asong kali, la ke KSA asong ke khei amor arbung apot. Labangso asong aphan nangtum pabodnamri. Nangtum jongsi bang hem jirlo, irlo Kanghu TV, Dokai Daro TV, arlo asong ason a-ot klemji pulote, KSA asong along ke dodedet nangpo, nanglitum akaprek akam klem, neli nangpudunde, neli pu abangke. Seta lason a KSA asong pen klem asong, KSA asong along pine president chekrongpo, secretary chekrongpo, pipine arpu chekrongpo, keklemji abangke Kanghu TV, Kanghi TV, jirlo pe, phirlo pe, buku pe, buthang pe pute, lake kertang neli pu abangke. Labang bang non kevangjilang arni abangke bang jok a social organization tame lapen bang jok abangphu seta lapuson abangke chomatha rinon pusi neli ahin pen abangke choningripo. Lasi neli abang ako phone nanglolo. Halabangso ahut abangke tarik 18 adap si neli laso news chelonglo, laso birta chelonglo. 17 ajolo mati di, 18 puthot adap ke neli hem phone nanglolo, koson sonlo pulo, o to ve la pu lapen pulo. Neli case kepipo pulo ta neli chikhang thiplo. Amat komat matlo kevang pulo. Kachini lor ke dak neli hem oso abang Prosanto Timung lapen George Mili, Prosanto Ingti, pune pine Hamren KSA lo pusi pu. Lapen inut abangke George Timung. Hasut ke alangli secretary kalilang, West Karbi Anglong along ke alangli in charge lo pusi pu. Alangli atum si dak kevang pulo. Mane neli George number rilo, phone korilo alangliphan. Son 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 pute pu ma o lapu lapen amuk taho pulo to. Ta neli to. Mane pongpong ma choklo ta mo non aphi abangke kertang lo pusi alangliphan neli pu. Lasi lapuson abangke neli hem keklem ateng pute Timung sangho aphan ta sender kechethon apor anta pipe ke lake ahok ibon. Neli matha ateng te ahokji lake. Neli hem kevang ateng pulote. Lasi lapuson abangke KSA atum tame kevangjilang arni abangke neli choningrilo, chomatha rinon lapen klem rinon lapen bangphu. Tin abangphu le ako isi neli puthri Karbi Anglong along kethek kere lapen leader, social organization pen chenglok, hamphang asong kedo-an, lapen rat chari asong kedo-an, leader pu kechekrong nai a-ot abangke neli kechinidam de, neli kechinidam alam. Bisar alam, example, isi arong chokimlo pulote rong asar do-i. Halabangso arong asar aphan abang humri vek nangji. Laso pen aphisi hala komat ahem si damji ma, labangso pen aphi si halabangso ahem dam longji. Non ilitum arong along kanghu dokok, kanghi dokoklo, dokai daro dokoklo, bisar alam. Police atum vangpo, direct ilitum aphan nangrire, kangbura ahem si vang aphrang ji. Bata nong bude kangbura aphan si nanghangji, nang rong son son do, hadak pavang tha dei pusi vangji. Police atum le bang la-an si kam nangkeklem le, ilitum khei angbong kopi apotsi chi-un roplo ma. Lasi lapuson abangke klemkledet asonte pusi neli bang chiningrilo. Lapen isi abangke ako, mo pen neli pulo, kehoi atum, leader pu kechekrong atum, songja pu kechekrong atum, neli la la asong upe. Karbi Anglong along kedo-an asong, asongja atum aphan neli kachiningri kangtung abangke, komatne abangphu le chokchedet puseta, ketheng pen kali, kechok pen kali, kangton pen kali, kangthi pen kali. Chokchedet abangphu aphan seta song pen hangnon, mo pen neli pu kedo pele ra laso aron ateng pen hangnon, pavanglonang, lamthu pen lamdok pen phan noi, mum non, pere non, pheleng non. Lapuson lo pulote labangso amonit ta kevangji lang arni ke lam juno ta ningje ingtungtelo, lapen ningje haihelo. Seta ketheng kechok kangton kangthi kaibong isi pen jongsi kapere pulote, lake songja ot ta kali. Lapen halabangso amonit ta aning kangsam kali, lake halabangso amonit ta aning abangso thubompo. Lasi neli ke Karbi Anglong asongja po atum aphan chiningrilo, chokchedet abang aphan seta phan non, pere non, aron ateng pen pere pheleng non, lamthu lamdok pen. Itum ilam isivet, iki isivet, itum pindeng sumpot isivet, jutang jubat ta ilitum isivet, det havar isivet, longri longpat ilitum isivet ke. Ilitum bang aso aphan ilitum haidam un-e mati. Bang aphan ilitum choklem dam un-e ke Karbi angbong ilitum kachepisung abangke hako ko chepisung dalo, chepisung dalo. Non abangke lapuson abang klemkledet nang. Dak abangke neli isi ako puthu ingtung abangke, ongdung Karbi Anglong asongja atum ta kisuman neli amen pupelo seta songja pulote dak dolo, kadokave ta chechini nangpo. Si kisuman atum abangke one sided si songja atum ta support rong titi. Labangke laso atum mon kapangsamdun kali lake. Labangso atum mon kapethedunthu. Labangso ame kehoidunthu. Ame akri akar kapethe aphan si kehoidunthu. Amuk kemesen, amuk si kaheno. Amuk kemesen, amuk si kaheno pu abangke labangso atum mon kapangsam kali pusi neli bang chinidam. Atum mon si pethe ronglo. Ame si akar si pethe ronglo pusi neli mathadam. Non ke neli kasorsa alam kali, neli no pen arjulong lor, alam si neli puji, neli news along theklonglo, ilitum a CM sir ta pu, neli ta aphrang KSA klembarinlo, apotsi KSA aphan lapuson kapinrem abangke chokchedetlo, pusi alangli pulo, ke hala kechokchevek abangphu aphan le, amen ingvaijok, amen akur ingvaijok, amat rat det along kachethang amuk asangho kechokchedet pu kaningje abangke chok seta asong amen en-edet asonte pusi alangli ta pu. Lason kung an abang neli CM sir aphan churupiklo, phardak theklo ladak. Seta ako isi kephardak thedet abangke Kursing Timung komatlo. Te alangli abangke inut Karbi Anglong along ke ilitum ari chulo, ilitum arnam atenglo. Ilitum pen ha ipithi iperengji, thepai nangpiklo dun ita alanglilo, sining angsong nangpondetji ta ilitum CM sir. Ta Timung asangho Kursing Timung komatlo pu abangke, lake itum, mane gunda dadagiri itum kaningje a-ot damjuilo. Don atum ason kaningje a-ot damjuilo. Nang komatlo pu hedi, lake, la inut cho abangke, lason kaningje abangke, alangli kekchetlo pusi neli mathadamlo. Lasi alangli abangke, komatne APHLC chokchedet, komatne Congress chokchedet, mane ASDC chokchedet, komatne CPIML chokchedet puseta Karbi mati hodi, ilitum a-ok ivi isivet, itum apindeng sumpot isivet mati. Halabangso amonit aphan mo pen neli kepu ason thaksi hangdetnon, laile than pere phelengnon, lamthu lamdok pen. Kehang pen vangvedet, vang haihedet pute, monit atum phereduk lata isi ke phereduk. Recho kehang pulote monit atum menmen phereduk mati di, dam hai hai. Ne thang amonit alile, recho nanghange ke pusi ne menmen kedam hai pulo. Kopi apot ne rengtong so pune tam nong long pune apot ne dam hai. Laso kematha ta do. Jongsi vangvedet pulote, recho ta hadak arnisi dam pen. O bong, o korte, o mu, lapu eker tanglo dei.